Horas adong manukun bersama seorang opung nomboru ta tuhita tapi manuturi dingau di hamuna karajai sitongna kan hita pe haduan seorang lo hita tong tu pinopata atas izin ni yang maha pengasih. Hita pekan saya sukun deh hita saya menghidup pangurupion panuturian tu hata pernikahan bahasa nabuloni. Aidang boy Tuhan yang maha pengasihi, roh tu hita manuturi hita mengajari hita. Allah Tuhani maha suci. Jai boado disuruh ma opung taro tu hita manuturi hita mengajari hita mungkin melalui nipi, melalui pernidaan, melalui ilham, melalui dongata makata itu hita. Jadi hita pe haduan kan songono pungtai do sorang do hita tu poparata. Jadi adong do pungtai mungkin namang itu Tuhani asa tubuh tu hita, asa sorang tu hita mungkin najolo adong do pe sita-sita ni rohana dang di terpasaut ibana dope manang adong sita-sita ni rohana dang di pasiat tu hata perninggan bahasa nabuloni dope jai dipangido matu tu hata perninggan bahasa nabuloni asa tubuh ibana tu hita parana sa dipasaut sita-sita ni rohanai manang na asa siat sita-sita ni rohanai jai molotop hita gabina mora unang kami sombong hita mungkin olo dei doa ni opung tanah jolo tu hata peringan bahasa nabuloni jai sudah nai dengan di bahasa ni tu hata molodung sunguni molota boto adong seorang opung manang nomburu tu hita tergirabe mai jalo ya dang pala ikon maradat molo adong hepeng ba di baina da nai bang godang na molo sodong ba acara keluarga pe makan-makan syukuran keluarga sian ias ni roha jolo marsi maapan butima haras